mundo sabe quién es loco ya. Los tigres se ponen rápido por el sonido del 15. La menor se ponen 4 por el sonido del 15. Los polis se ponen moca por el... Bueno, señores, si llega la oportunidad de entrevistar a este super artista matando en toda la República Dominicana, el sonido del 15. Gracias por la invitación al programa. Hermano, ¿cómo está todo? Bien, me siento bien, el apoyo a la gente, los DJ conmigo, full. Háblame de este tema, el sonido del 15. Este tema es tuyo, lo escribiste tú. Creación mía, una chelcha de un día, un pana que me dio una vueltica en un motor y me dice, creo que aprueba esto. Digo yo, mierda, esta es la vuelta, ahora sí. Bien, eso le fue arriba un motor que tú pensaste, a ver. Sí, en un 15. En un 15, oye esa vaina, oye esa vaina. No, porque mucha gente le hace su disco a mujeres. Ok. Yo le hice un disco motor. A un motor, eso está bien, ¿verdad? Eso está bien. Dime una cosa, Seki, tú es un chamaquito que viene ahora, o tú tienes una trayectoria musical, tú has cogido tu pela, tú has cogido tu lucha. Háblanos un poquito de eso. Dale. Bueno, vengo del 2005 para acá, 8 años heavy, dándole heavy cátedra a lo que es la música. Atención los jóvenes, estos Primeramente chamaquitos. era rapero, pero en el flow, tú sabes, me descarrió y me dice, venga, que ahí no hay cuarto. Me puse a grabar Dembow en el 2012. Ok. Era de un dúo. Y de aquí para allá, ya, tú sabes la vuelta, sé que Vicini. Mira, me apunta producción, Seki, que supuestamente hay un tema también que está sonando tuyo, aparte del 15, ¿verdad? Que se llama, me apunta producción, que Lo Indio. Como Lo Indio, ¿verdad? El indio. El indio. Pero hay una controversia en el momento porque hay dos indios que están sonando. El tuyo y de otro artista que no está sonando mucho. ¿Cómo que se llama, Angel? El que no está sonando, ¿cómo se llama? Angel Flow, ¿cómo que se llama? Que chimbala, bueno, es chimbala. Eso lo dice Angel Flow, de chimbala. ¿De quién? ¿De quién es el tema real? ¿Es tuyo o es de chimbala? ¿Quién copió a quién? Yo lo que sé es que el mío salió primero. El tuyo salió primero. O sea, en YouTube el tuyo está primero. Yes, en todos lados. Tengo los míos registrados por si la moca. Pero tú no le has llamado la atención, tú no lo has llamado. No, porque no me interesa, porque en verdad yo estoy haciendo mi diligencia. Ok. Y haga la suya, ¿tú me entiendes? Al final tengo que sacar como 10 temas atrás de ese. Y yo sigo con lo O mío. sea, que no le ha funcionado a él. Tú sabes que el que está Y si dando se la para pega soy el yo. del, si se pega el del, no hay demanda, no hay nada, así que todo igual. Nokia, que me demande él atrás. Oye. Si él quiere. Qué Él bien. dice que él le dice que él. El Hermano. mío sí está sonando. ¿Cómo es la vaina? El mío está sonando demasiado. Ay, mi madre. Bueno, hermano, número de contacto, ya finalmente la entrevista, para que la gente, para el picoteo, ¿verdad que sí? Y redes sociales también. La vuelta. Me pueden seguir en Instagram, en Facebook, Twitter, @SekiVicini. Para contrataciones 809-884-3189 con Angel Flow. Angel Flow es el manejador, el que está invirtiendo los Claro que chavitos. sí. Angel Flow tiene mucho dinero, señor. O sea, Angel está bien. Ya él está bien, No, mentira, la compañía Furia Musical Entertainment. Bien. Que viene de la mano, tú sabes, con las asociaciones que están matando. MVP Musical, mi hermano Tori Mezcla, que anda por ahí. Y Esteban Valga, que también Bien. está en la Mi vuelta. pana, Y DJ 3 RD con Angel Flow. Dime una cosa, ya finalmente. ¿Tú crees que con el apoyo que te están dando los DJ, en un año, el sonido del 15, Seki Vicini se puede convertir en un artista por encima del Alfa y por encima del mayor clásico? Yo te voy a hacer Ajá. una respuesta. Dámela. Yo no soy un tema. Ajá. Yo no soy el sonido del 15. Ok. Yo soy un repertorio que viene fuerte. De que yo meto un tema, tienen que cuidarse mucha gente. Pero ¿quiénes tienen que cuidarse? Porque si tú eres Tú el que rapero y está en el eres la guardia, movimiento. o sea, el mayor tiene que cuidarse, dice tú. Todo el que está en el movimiento cantando. Bueno, ¿qué te vamos a hacer ahora, hermano? ¿Cómo se llama? Los indios, ¿verdad? El sonido del 15. El sonido del 15, o los indios. Ya hicimos el sonido del 15. Los indios viene ahora. El indio, sí. El indio. Vámonos con el indio entonces. Vamos Siga a darle. usted demostrando su talento y agilidad aquí en Apoyo Mundial TV.